Hi guys, welcome back to my channel. Good morning everyone. Aro sob bi bhal ase koina bisas ase. Aji moi la baby tu tala school start kuribole ase. Aji para loi kena apni khan laga samne te ani ase. Moi viewers khan ke request kuribole mon jai toh, etia para loi kena last tak December tak Isor laga morom te hi thakibole dibi, aro bimar simar ki ki napara laga ahibole nidibi de koina pray kuri dibi koina request kuri ase. Aro moi kobole mon jai ase ki etu moikhan laga bacha school pura laga Madam Billy, tai laga family, tai ke bi bishi thanks di ase. Aro tai para bacha ke eman mon di kena purai dia hi nohoi kena aro bi admission fees te bi moi ke eman modot kuri kena etia tak bi starting para 2022 tai play school te jai thakishe, etu time para loi kena etia 2025 year tak bi eman moi ke modot kuri kena ahi ase. Etu saal bi tai la books aro uniform etu khan karne tai moi ke toh 1 taka bi loi dia nai, aro etu hi nohoi kena bacha la school fee bi tai eman discount kuri kena hi moi ke bacha ke school purabole te eman help kure. Etu para ami eku dibole nai, hoile bi Isor para apni ke ashish kuribi, apni ki kam kuri jai ase etu sob toh success hobole dibi de koi kena apni ke koi di ase. Manu la bacha modot kuri di ase, shikai di ase, koi dia la, shikai di ase la koa la samay te Isor para hi apni la bacha ke uthabole dibo de koina moikhan la prarthana rakhi di ase. Tai la school tu eman bhal ase, moi tu eman mon dukh kuri thake. Class 3 aro bi uthi thakibi de koina kile teacher ekta ase, teacher ekta para bacha ke bohi bi khilabo lage, gali bi dibo lage, morom bi kuribo lage na, aro shika bi enika shikai dibo lage. To etu nishina tai muk tu kara nishina ena thakile bi mon bitor te morom ekta thake. Aro tai kara kura tu ki karne ase koile bacha ke aro bi bhal para janai uthai dibo nimite hi. Bacha khan ke toh bishi norom kuri thakile she koile bi takhan age bari jabo napare to na. Etu para moi tu moi la bacha toh tai laga hat te di kena hodai mon khushi kuri na thake, aro moi para toh ghor para bhal para mehnat para hikai dibo napare. Tai para hi, tai la miss, takhan staff khan para hi hikai dia nohoile toh na. Hoile bi bishi mehnat kuri kena hikai de. Moi bishi asurit lagi thake. Kitiaba toh question answer khan laga, etu khan laga toh moi bi kitiaba toh likhi sai kena hikai sabole kure. Hoile bi bacha para toh sob pari kena thake na, etu takhan la mehnat thaka karne ase de. Etu karne ami khushi janai di ase. Isor para hi hodai apni laga staff, apni la family sob ke morom kuribi koina etu janai di ase. Moi la bacha la uniform sabi eman sundor na, takhan school laga tu uniform bi eman bhal ase de, aro takhan sal pura te activities alag alag bi kuri thake, aro alag alag hodai din bhal tu hi bacha ke shikai thake etu nishina. Aro bi takhan la school bi blessing hobole dibi de koina na, apna khan sob ke bacha karne bi pray kuri dibi, takhan la school karne bi pray kuri dibi de. Aro enika chutu bacha ase, aro osor te Fellowship Colony, aro Notun Bosti, Supply Colony, Tangkhan, enika te ase koile toh, takhan laga school te pathabole para toh bacha laga, hoi, sob school bi bhal ase de, hoile bi bacha karne toh bishi take care kura, bishi morom kurna, thik para sa laga toh ekta school, takhan laga bi ekta school ase de, etu karne tate pathabi de, bishi bhal ase koina ami te bi janai di ase. Class upgrade kura karne bi bishi thanks ase Isor ke. Tai etia moi la bacha tu etia class B te jabo, hoile bi moi tu bhabi thakishe class 1 aro 2 tu kote jabole dibo na koina bishi mon bikhai na Isor ke prarthana kuri thakishe. Etu school tu aro bi uthibole dibi de, class uthibole rasta khuli dibi de koa tu, last year para takhan etu order pai kena ase. Class 1 aro 2 bi uthibole paribo koina na. Etu karne next year karne bi ami chinta nai. 2027 te bi ami chinta nai. Hoile bi aro Isor morom kuri na aro bi uthibole parle kiman bi bhal, etu hi prarthana rakhi thakibo de koina viewers khan ke ni jhamela kuri kena hi kotha koishe, hoile apna khan huni di kena prarthana kuri dibi, Isor apna khan sob ke ashish dibi de koina request kuri ase. Thank you. Cho, to etia to tai jun tai la baba para school ponchabole ase, school te jabole kuri ase de. Baby, bye bye. Bye bye jabi de. To sa manu sob Isor bless kuribi. Cho, to etia to tai jun tai la baba para school ponchabole ase, school te jabole kuri ase de. Baby, bye bye. Bye bye jabi de. To sa manu sob Isor bless kuri.